Bia run pal piny gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱ni, luɔ̱ni riɛn ti̱ti̱ kɛ thok Ŋi̱lic kɛnɛ thok Naath. Population mɛ lotdɛ ni pek Naath. Pek Naath cɔalɛ di, cɔalɛ population. Population, pek Naath. Origin mɛ lotdɛ ni tuk kiɛ tuk duɔ̱ɔ̱rä, origin. Gua̱a̱th dan ɛn tuk duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ thi̱n cɔalɛ origin. Growth, growth ɛmɛ cärɛ kɛ piɛth. Ala mi pi̱i̱th duɔ̱ɔ̱r, mi piɛth kɛ duɔ̱ɔ̱r cɔalɛ growth. Ala piɛth, piɛth duɔ̱ɔ̱rä. Human, human mɛ lotdɛ ni raan. Raan lotdɛ ni human. Human lotdɛ ni raan. Cu cɔl woman, no, cɔalɛ human. Human, raan. Lotdɛ ni raan. Being, mi ca wee being, ta̱a̱, cärɛ mi ɛ ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱rä. Ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱rä, ta̱a̱ tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Being. Mi ca wee human being, ɛ ta̱a̱ tekɛ raan. Language, language mɛ lotdɛ lot ni thok. Thok ruac Naath kɛ jɛ cɔalɛ language. Languages, mi thikɛ es gua̱a̱th ɛmɛ, languages lotdɛ ni ti ŋuan. Ba cɔl i̱ thuk. Languages, thuk. Ti kɔn kɛ civilizations. Civilization. Civilization mi lotdɛ lot ni ciaŋ cuɔp. Ciaŋ cuɔp. Kiɛ ciaŋ dan ci na tëkdiɛn ci kɛn ɛ gɛr kɛ jɛ, cik wee kä ciaŋ mi gɔaa. La ciaŋ mi thil ko̱r kiɛ ciaŋ mi te, mi nɛn kɛn wä guay, ba la ro ŋak, cɛ civilize, cɛ cop. Kɛ ci mi jiɛk cɛ go̱r, cɔalɛ civilization, so civilization cɔalɛ ciaŋ cop. Religion, religions, religions mɛ lotdɛ lot ni Kuoth ɛn pal raanɛ. Di jiök ɛn te your religion ɛŋu, kiɛ mɛn ti thi̱n, kiɛ mɛn ŋäthi. Dee kɔ car nɔ Kuoth ɛn pal raan. Mi a jiök religion duŋ, dɔ̱ŋ dee pal ni Jesus. Ɛnɔ. Jɛn lotdɛ mɔ. Heritage, heritages mɛ lotdɛ jɛn ɛni, mi ca wee heritage. Kuak tin ca ba̱ny piny ɛ nɛy tëë wal, cɔal kɛ heritages. Kuak tëë ca ba̱ny piny ɛ nɛy tëë wal, ɛnɔ, cɔal kɛ di, cɔal kɛ heritage. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee raan, dee mi cin mɛ dee ŋa̱c kɛ jɛ. Wanɛ kä ŋi̱i̱c ɛn dɔ̱diɛn, gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bi kɔn wee, ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ mi bi kɔn ɛ ŋa̱c. Mi dɔ̱ŋ dee raan rɔɔdɛ pal piny thi̱n. Mi bi kɔn ŋi̱i̱c. Ti thi̱n cɔal kɛ kɛ phrase. Kiɛ do̱p rieni. Mi cɔal do̱p rieni kɛɛliw, a lot ni kɛ ŋuani a la̱th gua̱a̱th kɛl ti tekɛ lot. So canɛ jɛ tuɔɔk. Mi ca wee, I agree. I agree mi lotdɛ, ɣän cä nhɔk, kiɛ ɣän cä mat. Ɣän cä nhɔk, dee wee I agree. Dɔ̱ŋ lat yɛn duɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ raan. Dee jiök ɛn ɣöö ci nhɔk, you agree? Yes, I agree. I agree lot ni ɣän cä nhɔk. Ɛ lo̱c ci duɔ̱ɔ̱r ci nhɔk ɛn ɣöö bi lat. He goes to school. He goes to school. Mi lotdɛ jɛn ɛ. Jɛn la wee duel gɔ̱rä. He goes to school. Jɛn la wee duel gɔ̱rä. He goes to school. Jɛn la wee duel gɔ̱rä. Return. Mi lotdɛ ni loc ni jɔk. Mi jiök raan returned. Loc ni jɔk. Loc ni jɔk cɔalɛ returned. I understand. I understand. Lotdɛ ni ɣän cɛ cop lɔcdä. Ɣän cɛ cop lɔcdä. Lotdɛ cɔalɛ I understand. She is married to him. She is married to him. Gua̱th lotdɛ jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ kiɛ jɛn ca kuɛn ɛ jɛn. Him ruacɛ kɛ wut, ruacɛ kɛ jɛn bäni. She is married to him, jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. Ɛn she ɛŋu lot ɛmɔ, lot ni nyal. Kiɛ ŋuɔ̱ɔ̱t cɔalɛ di, cɔalɛ she. Mi ca lar ɣöö she is married to him, lot ni ɣöö di, jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. A wä kɔn kɛ wä nhiam. Mi ca lar ni ɣöö she can sing well. She can sing well mi lotdɛ luɔt ni ɣöö jɛn la tuarɛ ɛ gɔaa. She can sing well. Jɛn la tuarɛ ɛ gɔaa. She can do it. She can do it. Jɛn derɛ la̱t. Jɛn derɛ la̱t. She ruacɛ kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱ ŋukä, ruacɛ kɛ kui̱ nyal. She can do it. Jɛn derɛ la̱t. He made a mistake. He made a mistake. Jɛn cɛ duer la̱t. Jɛn cɛ duer la̱t. Cual di, he made a mistake. He ruacɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kui̱ ŋuɔ̱tdä. Sorry, kiɛ kui̱ tuutdä. He made a mistake, jɛn cɛ duer la̱t. Dhɔl ɛmɔ cɛ duer la̱t, wut ɛmɔ cɛ duer la̱t. Kiɛ tuut cɛ duer la̱t. Wanɛ. She doesn't like coffee. She doesn't like coffee mi lotdɛ. Jɛn /cɛ bun nhɔk. She doesn't like coffee. Jɛn /cɛ bun nhɔk. He has a car. He has a car. Jɛn tëëkɛ thurbil. Jɛn tëëkɛ thurbil. He has a car. I didn't go there. I didn't go there. Ɣän /ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. Ɣän /ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. I didn't go there. Ɣän /ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. He didn't eat food. He didn't eat food. Jɛn /kenɛ mi̱th kɛ kuɛn. Jɛn /kenɛ mi̱th kɛ kuɛn. He didn't eat food. Jɛn /kenɛ mi̱th kɛ kuɛn. She is senior to me. She is senior to me. Jɛn di̱t ni jɛn kä ɣä. Jɛn di̱t ni jɛn kä ɣä. Discuss the problem. Discuss the problem. Latdɛ riɛk. Latdɛ riɛk. Mi ca la latdɛ riɛk, ɛ jɛn cu lat kɛ mɔ discuss the problem. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kiɛ mi tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t ba lar nɔnɔ. Dee raan dee jɛ go̱r nɔ derɛ jɛ ŋa̱c. Ɛ wanɛ kä nɛmɛ kä ŋi̱i̱cɛ mɛ. Ɛn mɛ derɛ gɔaa kɛ kɔn canɛ jɛ tuɔɔk. God mi lotdɛ lotdɛ ni Kuoth. God, Kuoth. Lord, Kuäär. Kuäär. Labor, la̱t. Kiɛ la̱t tini. Work, la̱t. Day, cäŋ. Days, cäŋni. Holy, holy lotdɛ ni mi rɛl rɔ. Holy, mi rɛl rɔ. Remember, timɛ. Keep, rɔmɛ. Son, gat dhöl. Daughter, gat nyaal. Servant, läät. Manservant, läät wutdä, you know. Maidservant lotdɛ ni läät ciek. Ti̱ti̱ derɛ gɔaa nɔ dee raar rɔɔdɛ kɛp kä thi̱n. Wanɛ kä ŋi̱i̱c ɛn jɔak dee kɔn ɛ kɛp kɛɛl kɛ rɔɔdan kɛ ɣöö gɔaa yɛ. Ti̱ti̱ bi rɔɔdu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi bi kɛp kɛ ɣöö gɔw kɛn banɛ jɛ tok. Nɛmɛ cɔali law. Law mi lotdɛ jɛnɛ. Law. Law ŋut. Heaven, ro̱o̱l nhial. Soul, tiey. Spirit, yiëë. Sign, nyuuth. Word, riet. Break, to̱l. Found, jek. Find, go̱rɛ. Flesh, ri̱ŋ. Meat, ri̱ŋ. Oil, liɛɛth. Butter, liɛɛth. Mi ci ŋi̱i̱c mɛ jek la mi gɔaa, do not forget to subscribe. If the channel by subscribing, turn on the notification bell, drop your comment, share your thought. Go̱r ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ luäk, ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱cädiɛn bia tekɛ mal.